Aytma d istma, azul fell-awen, ar srun nsberrak ɣ lvidyu ljdid ncallah, dar awen ttini aseggas-nnun amaziɣ ambarki. Ad t-id fell-aɣ yessekcem Rebbi s lehna d wafulki d sslam d lxir d lehna d kullu ma s-tmennam ɣ tudert-nnun. Lmawḍuɛ n ɣass-ad iga-t f tfugla-yad lli s aɣ nteḥtafal nekkni imaziɣen d imaziɣen n lɛalam kullu. Lli t-igan iḍ inayr nɣed ixf useggas nɣed lḥguza nɣed ssana lamaziɣiya. Aytma d istma, ixṣṣa ad tessnem belli aseggas amaziɣ iga ɣ ammas n aqdam ttaqawim ccemsiya lli illan ɣ lɛalam. D kkant-tt-in imaziɣen ar tt-ssexdamen zɣ alaf ssinin, d tteqwim-ad iɛtamd nettan f lasas ɛla ṭṭabiɛa d lbidaya n lmusem n tfellaḥt. Acku tikka-tt-in ufgan amaziɣ zik lḥal itɛelleq bahra s wayda-ns, ɣayad af as-tsemman s tteqwim n tfellaḥt awla tteqwim lfilaḥi. D useggas amaziɣ ar ittheyyu ɣ ammas n wass n 12 inayr. D zɣ ttaqalid d laɛraf n imaziɣen tiqdimin, kkant-tt-in ar tteḥtafalen s wass-ad, iga dar-sen ammas n yan wass lli ɣ a ttcekkarn Sidi Rebbi, dar gis ttrjun ay ig useggas n tfellaḥt ljdid, aseggas n lxir d lehna d sslam d wafulki, d ammas n lɣellat ggutnin. D ɣ wass n 13 d 14 inayr ar itgellab unezwi ɣ sin lazman lli ganin ṭabiɛiyin, lli ten-igan zzaman usemmiḍ d zzaman n liɛtidal, dar asen-ttinin zik lḥal lejdud-nneɣ zzaman lli ɣ a tteffuɣent lyali tumlilin ar d-kecment llayali tisegganin. D lfeṭra-yad tuɛraf s ammas usemmiḍ bahra iceddan. D ɣikad as iṭṭaf wass-ad yan watig bahra iggutn ɣ ccamal n Ifriqya, d iga ammas yan wass istawhemman bahra, lli itterṭabaṭen s ammas n lmaɛict d lḥayat ufgan zik lḥal, d ɣikad af t-rebṭen s lbidaya d nnihaya useggas. D ibeqqa-d tteqwim-ad nettan ay sgiddin tudert ɣ iggi wakal-ad lli ɣ nezdeɣ. Bdan imaziɣen s ammas n ttewtiq n ssana lamaziɣiya nɣed aseggas amaziɣ, leḥsab-ns bdan-t ammas n 950 qbel lmilad, alliɣ ilkem ugellid amaziɣi llibi Cicnaq ammas n lḥukm n tgeldit n Miṣr bac ay assis lusra lfirɛuniya tis 23. D lliɣ ihzem ammas n Ramsis wis kraḍ, lli ad lli iran ay yawi ayda imaziɣen. Umẓen imaziɣen lḥukm ar lusra 26, afad ad zaḥ ssurrin lḥukm i lfaraɛina. Diɣenna ssana lamaziɣiya nɣed tteqwim lamaziɣi iga zɣ aqdam n tteqwimat ɣ lɛalam, ur d kan uckin-nneɣ ɣikan. D tteqwim-ad lli s aɣ nzzigiz ɣilad lli t-igan 2022 miladiya, is iga d is ibda ɣ ammas n wass lli ɣ d-ilul Nnabi ɛalayhi ssalam, Lmasiḥ Ɛisa ibnu Maryam. D mn zɣ akudan ad tebda ssana lmiladiya. D kadalik ad tili darneɣ ssana lhijriya, walli hiya mn ttarix lliɣ ihajer Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam محمد صلى الله عليه وسلم مكة إلى المدينة. Dar ttḥtafaln imaziɣn s tfugla-yad, fad a kullu munna d lɛaila-nsn d wadjarn-nsn skrn صلة الرحم, dar tqddamn yat lmjmuɛa mn lakalat nɣd tiram lli s aɣ tmyyaz lmunasaba-yad. Zund taglla d lli ɣ a ttasin aɣrmi n tiyni, gint ɣ tuẓẓumt n lmakla, d wanna t-yufan ar ittɛtabar is iga mḥḍuḍ nɣd illa dars zzhr d usggwas-ns ra ifalki. D kadalika tirmt n urkimn d sksu n tmẓin d idrnan d lbsis d uzkkif ikikr, tugt n tiram yaḍnin tiqburin lli sɛwaydn middn ɣ tfugla-yad n iḍ ynnayr. Dar ttfraḥn imaziɣn kullutn s usggwas-ad ljdid, dar ttrjun ɣ Sidi Rbbi a ig asggwas n lfilaḥa wi lxir, d a gis igutnt lɣllat ɣ iklli s zwar s nniḥ, d middn kullu ar ttfraḥn s lmunasaba-yad s uḥwac d lḥnna d tɣrit d ma ifulkin. Amaziɣ a baba ɣriɣ-ak, lɛwayed-inu d wawal-inu, timmuzɣa-nu, han tellam ɣ ul-inu. Ayyuz-nk a baba-inu ba ɣriɣ-ak, ayyuz-nm a yemmi Tihiyya ɣriɣ-am. A neg afus ɣ ufus, nḍalb-d s lehna ad aɣ-d-iḥawel lɛid n ɣayad, aseggas n ɣayad. Ayyuz-nneɣ a Imaziɣen, han nga laḥrar, nga tawja, nga yan, ncrek idammen d lfamila, han is akk nga iẓuran. Aseggas ambark iflujjan, nḍalb i Ṛebbi ad d-izzugz lxir i sittin n aṭṭan. Nḍalb i Ṛebbi ad d-izzugz lxir i sittin n aṭṭan f leḥbab-nneɣ d lwalidayn-nneɣ d Imaziɣen-nneɣ annaɣ nllan. Han waxxa nluzza, nlla ɣ yat taddart, ismun-aɣ wawal-nneɣ, nga yan. Wah.